merekam. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat pagi Bapak Ibu. Senang berjumpa kembali dengan Bapak Ibu dalam seminar online Virtual Coordinator Training Batch 4 sesi 1 pada tanggal 25 Juni 2019. Mengawali segala sesuatunya, pada sesi 1 ini bertindak sebagai presenter adalah Ibu Sri Fitriani SSI. Beliau merupakan guru di SMP Negeri 3 Kalianda. Kemudian sebagai moderator pada sesi pertama ini adalah Bapak Suryana MPD, dan saya sendiri sebagai host adalah Ibu Yosi Anggun Ferlianda dari SMPN 1 Banjar-Agung. Baiklah Bapak Ibu, sebelum kita mulai sesi ini, terlebih dahulu saya ingin menyampaikan beberapa peraturan peserta Vicon pada sesi ini. Pertama, peserta Vicon dilarang mengaktifkan mikrofon selama presenter menyampaikan materi. Jadi, yang merasa mic-nya masih on-mute, mohon mute sekarang. Terima kasih. Kedua, peserta dilarang share screen selama materi sedang dipaparkan. Ketiga, nanti peserta akan diberi waktu untuk tanya jawab dengan menuliskan di kolom chat atau klik gambar tangan untuk berbicara kepada pemateri setelah moderator mempersilahkan bertanya. Keempat, peserta dilarang membuat kegaduhan selama materi sedang dipaparkan. Hal terakhir yang juga penting adalah peserta, moderator, pemateri, dan host wajib mengisi daftar hadir yang telah di-share di kolom chat. Oke, kepada moderator Bapak Suryana MPD, saya persilahkan. Terima kasih. Baiklah, terima kasih. Saya ucapkan kepada Ibu Yosi Anggun telah memberikan kewenangan kepada saya. Sebelumnya, saya akan memperkenalkan diri saya dulu. Saya adalah Suryana, tadi sudah disebutkan oleh Ibu Yosi. Pada kesempatan pagi hari ini akan memandu jalannya Vicon. Belum mulai diskonnya. Akan disampaikan oleh Ibu Sri Fitriani. Bapak Ibu, sedikit tentang Ibu Sri Fitriani. Beliau adalah kelahiran dari Tanjung Enim, 11 Oktober 1975. Menyelesaikan studi di SD sampai SMA-nya di Muara Enim, kemudian S1-nya di Universitas Sriwijaya, kemudian melanjutkan D4-nya di Universitas Lampung. Mengawali karirnya, Ibu Sri Fitriani itu bertugas di SMA Negeri 1 Sungkai Selatan, kemudian di SMA Prima dan SMA PGRI di Kota Bumi. Sekarang beliau bertugas di SMPN 3 Kalianda, Lampung Selatan. Kemudian Bapak Ibu, materi yang akan disampaikan oleh Bu Sri yaitu berjudul Trik Jitu Menjadi Guru yang Hebat. Baiklah Bapak Ibu, untuk pemaparan Bu Sri Fitriani ini nanti akan disediakan waktu kurang lebih 20 menit, kemudian nanti akan dilanjutkan dengan sesi tanya jawab. Langsung saja kepada Bu Sri Fitriani untuk bisa menyampaikan materinya. Kepada Ibu Sri saya persilahkan. Terima kasih Yana atas waktu dan kesempatan yang diberikan kepada saya. Dalam kesempatan kali ini saya akan memaparkan materi tentang trik-trik untuk menjadi guru yang hebat. Di layar Bapak Ibu mungkin di sana sudah terlihat bagaimana trik-trik untuk menjadi guru yang hebat. Apa yang melatar belakangi materi ini saya angkat? Yang pertama, guru ini memiliki dampak yang luar biasa, yang besar dalam kehidupan. Kemudian, tidak semua orang bisa mengemban amanah menjadi guru, apalagi menjadi guru hebat
yang benar-benar profesional dalam menjalankan tugasnya. Sebagai profesi yang mulia, tentu saja guru ini dituntut hal yang banyak. Berarti guru ini memiliki tanggung jawab yang cukup berat. Ditambah lagi, kemajuan ilmu dan teknologi yang sekarang kita alami itu semakin cepat dan pesat. Ada beberapa kategori guru. Yang pertama menurut William Arthur Ward, satu tipe guru yang mediocre teacher atau TELS. Jadi kategori guru yang ini mempunyai ciri-ciri yang monoton, di mana matanya lebih banyak melihat buku dan membacanya, selalu duduk atau berdiri di depan ruang, dan pendapat yang mereka keluarkan itu cenderung bersifat absolut. Nah, yang jenis kategori guru yang seperti ini cenderung banyak kita temui. Ini terkesan pergi ke sekolah hanya untuk menggugurkan kewajibannya sebagai seorang guru. Bayangkan saja, selama 2 jam pelajaran, 2 kali 45 menit jam belajar, siswa hanya mendengar suara guru dan pemandangan kelas yang sangat amat monoton, sehingga kadang justru memicu bagi siswa melakukan hal-hal yang lainnya. Kemudian yang selanjutnya, good teacher X5, di mana guru pada tahap ini selain mampu berceramah berdasarkan buku, mereka juga bisa menjelaskan materi dengan analisanya. Nah, kalau yang jenis ini cenderung bersifat teacher center. Jadi ada sedikit anekdot yang mungkin bisa menggambarkan kondisi teacher center tersebut. Saya yakin hal ini sudah familiar di telinga Bapak Ibu sekalian, di mana sering dikatakan pasal 1, guru selalu benar. Pasal 2, jika guru salah, kembali ke pasal 1. Dan ini sering menjadi anekdot di sekitar kita. Selanjutnya, kategori yang ketiga, ini superior teacher, demonstratis, di mana guru yang mempunyai kategori yang seperti ini mampu membuat suasana kelas menjadi lebih interaktif dan kreatif. Di sini tidak ada yang namanya diskriminasi pendapat antara para peserta didik. Jadi semua siswa berhak menyatakan pendapat, sanggahan, kritik, dan saran, baik kepada materi yang diajarkan, kepada gurunya, maupun kepada teman-temannya, pada siswa lainnya. Guru yang superior ini melakukan berbagai cara untuk mendemonstrasikan dasar-dasar materi pembelajaran kepada siswanya. Yang selanjutnya, kategori keempat ini great teacher inspires, di mana jenis guru yang seperti ini selalu diharapkan oleh semua peserta didik, selalu dirindu-rindukan. Guru yang mempunyai X faktor dalam setiap proses pembelajarannya, yang menjadikannya pekerjaan adalah ibadah. Dan guru yang seperti inilah yang sangat dinanti-nantikan, yang nantinya insya Allah sangat penting untuk melahirkan siswa yang berkarakter mulia. Selanjutnya, ada juga kategori guru yang lain. Ini juga sering kita dengar, ada istilah guru wajib, guru sunnah, kemudian ada guru makruh, guru mubah, dan guru haram. Ini mungkin pernah Bapak Ibu dengar. Selintas saya sampaikan kalau kategori guru wajib itu biasanya memiliki ciri-ciri jika tidak ada, murid dan sekolah akan merasa kehilangan. Kemudian memiliki cara mengajar yang profesional. Sedangkan guru sunnah, jika tidak ada, murid dan sekolah memang akan merasa kehilangan, tapi tidak sulit untuk mencari penggantinya. Begitu juga yang ketiga, ini guru makruh. Ciri-cirinya jika tidak ada, murid dan sekolah justru merasa senang karena tidak membuat repot.
Kemudian yang guru mubah, gurunya tidak istimewa, cara mengajarnya pas-pasan, cara kurang bisa dijadikan teladan. Kemudian tidak sulit untuk mencari penggantinya. Sedangkan guru yang haram ini tidak mengajar dan tidak berada di sekolah, cara mengajarnya tidak profesional, dan saya yakin ini tidak ada di sekolah yang Bapak Ibu temui di tempat kita. Selanjutnya, bagaimana untuk menjadi guru yang hebat? Guru yang hebat ini lahir dari guru yang memiliki kreativitas. Bagaimana untuk menjadi guru yang kreatif? Yang pertama, Bapak Ibu bisa lihat, guru yang kreatif adalah guru yang cinta profesinya, cinta profesi selaku pendidik. Saya yakin Bapak Ibu sangat memahami apa itu makna cinta. Nah, dalam dunia mendidik itu diperlukan juga kecintaan kita pada profesi ini. Kreativitas hanya akan tumbuh apabila dalam hati kita sudah tertanam rasa cinta, cinta akan pekerjaan kita. Bapak Ibu bisa lihat kalau kita melihat anak-anak muda yang sedang jatuh cinta, maka seketika itu kreativitas mereka tumbuh luar biasa. Ada yang dadakan bisa jadi pencipta puisi, ada yang bisa menciptakan lagu, ada yang bisa membuat sesuatu karya untuk membahagiakan orang yang dia cintai. Kemudian yang kedua, punya pribadi pembelajar. Kebanyakan dari kita setelah lulus kuliah kita berhenti belajar. Jadi kita merasa ilmu yang kita miliki itu udah terasa cukup. Padahal ilmu pengetahuan terus tumbuh dan berkembang. Terkadang anak-anak didik kita itu malah lebih tahu daripada kita. Jadi jika kita ingin menjadi guru yang kreatif, maka tetap tumbuhkanlah dalam pribadi kita sebagai pribadi yang pembelajar. Yang selanjutnya itu berpikir terbuka. Kita sering menemukan di antara guru ada yang pola pikirnya sangat sempit, alias tidak berpikir terbuka. Dia merasa dialah yang paling benar dan pendapat orang lain itu kurang pas dengan dirinya. Nah, jadi berharap guru yang kreatif itu bisa berpikir terbuka. Yang keempat ini menyukai tantangan. Tentu selaku guru seringkali kita ini dimintai tugas oleh kepala sekolah untuk membuat suatu proyek atau tugas tertentu. Nah, artinya tantangan yang ada itu bukan berarti kita langsung merasa saya nggak bisa, daripada mengerjakan sesuatu yang belum tentu saya bisa, maka lebih baik saya menolaknya saja, lebih nyaman seperti ini. Nah, itu yang harusnya kita hindari. Yang kelima, itu pandai berkomunikasi. Sebuah gagasan atau ide kreativitas tidak akan mungkin bisa terwujud jika kita tidak mampu mengkomunikasikannya dengan baik terhadap anak didik kita. Jadi saya yakin di sekolah pun kita, waktu kuliah pun kita diajarkan untuk setidak-tidaknya bagaimana cara mengkomunikasikan dengan siswa kita, dengan audiens kita. Yang keenam, bersahabat dengan buku. Nah, ini yang kadangkala kita akui. Saya sendiri kadang terus terang saja mungkin dalam 3 bulan atau 6 bulan belum tentu saya membeli 1 buku, belum tentu. Nah, hal yang seperti inilah yang harusnya bagaimana kita bisa memperluas wawasan kita kalau kita sendiri tidak bersahabat dengan buku. Nah, selanjutnya Bapak Ibu, cerdas menggunakan teknologi. Nah, ini bagian yang sangat penting. Di era digital saat ini, kecerdasan dalam menggunakan teknologi sangat diperlukan. Karena kreativitas dengan dukungan teknologi akan semakin lebih baik.
Guru di era digital memiliki tugas dan tanggung jawab untuk bisa secara cerdas menggunakan teknologi, bukan hanya sekedar tahu dan punya. Tentunya guru yang kreatif harus bisa memanfaatkan teknologi dengan sebaik-baiknya untuk meningkatkan kualitas diri kita sendiri dan kualitas anak didik kita. Yang selanjutnya ini pandai memanfaatkan keterbatasan. Nah, seringkali kita mendengar banyak di antara kita ini mengeluh tentang keterbatasan sarana yang kita miliki di sekolah, dan ini dijadikan tameng, dijadikan alasan bagi diri kita untuk membela diri bahwa anak-anak saya itu belum punya prestasi karena keterbatasan sarana. Nah, ini sesungguhnya itu hanya sebuah pernyataan yang memang benar, tapi tidak 100% benar. Karena mungkin kita dengar, kita lihat atau kita temui banyak guru-guru hebat yang kita lihat di dunia maya, justru mereka itu tinggal di pedalaman dengan keterbatasan sarana, tapi justru menjadikan mereka belajar lebih kreatif. Jadi justru mereka bisa memanfaatkan alam sebagai sumber inspirasi belajar mereka. Tentunya hal ini hanya bisa lahir dari guru-guru yang memiliki kreativitas. Selanjutnya ini guru tuh berorientasi masa depan. Guru kreatif ini tidak hanya berpikir untuk hari ini atau besok, tapi guru kreatif berpikir tentang masa depan anak-anak didiknya di masa yang akan datang. Guru kreatif akan berpikir 2 tahun, 2 tahun, 5 tahun, 10 tahun, bahkan mungkin 20 tahun yang akan datang, anak-anak didik saya ini akan tumbuh seperti apa. Nah, tentu ini semua adalah dampak dari kreativitas sang guru dalam mengajar. Oleh sebab itu, sudah seharusnya, sudah selayaknya lah apa yang kita berikan kepada anak didik kita adalah pendidikan yang berorientasi pada masa depan. Yang terakhir ini, tumbuhkan sifat religi, jadi religiusitas. Nah, hal ini sangat penting. Kenapa? Karena guru yang kreatif mengajar bukan hanya untuk melahirkan murid-murid yang cerdas, tapi juga melahirkan murid-murid yang berakhlak. Selain hal-hal yang sudah saya sampaikan lagi, ada beberapa yang mungkin kita ketahui bahwa apa saja yang menunjang untuk menjadi guru yang hebat. Yang pertama tentu ini sudah sangat kita pahami, persiapan sebelum mengajar, meningkatkan wibawa kita dan kredibilitas kita, menarik simpati belajar, kemudian kita juga memahami siswa, menumbuhkan solidaritas dan kebersamaan, meningkatkan disiplin, kiat kita saat memberikan tugas kepada siswa sehingga siswa tidak merasa jenuh, merasa bosan. Kemudian yang ke-8 meningkatkan ruhiyah, dan yang terakhir mendinamiskan kelas. Karakter-karakter apa saja yang membuat guru itu hebat? Yang pertama, menghormati murid. Bukan hanya murid yang harus menghormati guru, tapi sebaliknya tidak harus murid dahulu yang menyapa kita, yang memberi salam dan lain sebagainya. Tidak ada salahnya kita duluan yang menyapa mereka. Kemudian mendengarkan ide dan pendapat setiap murid tentu akan merasa sangat dihargai. Murid itu akan merasa aman dan nyaman untuk mengekspresikan perasaan dan belajar menghormati dan mendengarkan orang lain. Yang kedua, ini menciptakan rasa kebersamaan. Rasa saling menghormati di kelas ini membuat guru memberikan lingkungan yang mendukung dan kolaboratif. Dalam kelas selalu ada aturan untuk diikuti dan pekerjaan yang harus dilakukan. Dengan membuat rasa kebersamaan, setiap siswa akan menyadari bahwa dia adalah bagian penting yang tidak terpisahkan dari teman-temannya di kelas. Yang ketiga, ini antusias dan penuh perhatian. Tentu saja, guru bisa tegas dan ketat dengan peraturan. Namun, guru juga harus bisa menjadi orang yang mudah untuk bicara. Cuma di dalam aja lah, kamu orang sini rame. Apanya? Baju itu kasih Adep. Asad.
Asad, Asad. memiliki Hah? yang dan yang ketiga. Selanjutnya yang keempat, memiliki harapan guru yang hebat ingin terus berkembang menjadi lebih baik. Guru harus menyadari bahwa harapan yang dia sangat mempengaruhi perkembangan mereka. Dan depannya kita belajar lebih baik lagi untuk menjadi guru yang lebih baik, good teacher. Jika kita berpikir kita bisa, insya Allah kita bisa. Demikian Bapak Ibu, happy teaching. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah Bapak Ibu, tadi sudah sama-sama kita dengarkan paparan yang sangat menarik dari Ibu Sri Fitriani. Bagi guru itu adalah sebagai tambahan pengetahuan ya, dan juga adalah sebagai motivasi bagaimana bisa menjadi guru yang kreatif sekaligus juga menjadi guru yang hebat. Kepada teman-teman ya, jika ingin bertanya, mungkin ada hal yang kurang jelas atau mungkin perlu ditanyakan, silakan menuliskan di chat, kemudian nanti dari host akan mengaktifkan mic-nya. Nah, kami persilakan untuk partisipan ataupun pendengar jika ada hal yang ingin ditanyakan. Belum ada yang teman-teman. Mungkin ada yang mau ditanya. Oh iya, taruh nak. Silakan Bu Rosna mungkin jika ingin bertanya. Boleh Pak. Nah, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bu Sri, saya mau tanya sedikit tentang ini bagaimana menjadi guru yang hebat, kalau tidak salah ya. Mungkin nggak harus menjadi guru yang hebat kali ya, tapi maksudnya kadang-kadang saya juga suka koreksi diri nih, ada kesalahan apa di dalam diri saya, misalnya seperti ini. Saya sih berusaha memberikan pendekatan dengan murid kan, supaya mereka itu juga merasa nyaman di saat belajar dengan kita gitu kan. Cuma kadang-kadang ada hal-hal tertentu yang bukan membuat sih, mereka tetap sepertinya batas juga. Maksudnya pembelajaran di kelas tuh kadang-kadang misalnya kurang hidup mungkin atau bagaimana. Nah itu kira-kira nih saya untuk memperbaiki diri saya sehingga bisa menjadi yang bisa mereka juga bisa menerima kita, kemudian pembelajaran kita juga nyampe dengan mereka. Itu kira-kira Ibu punya trik-triknya enggak gitu, barangkali yang bisa diberikan kepada saya. Terima kasih. Moderator. Ya, silakan Bu Sri, mau ditampung dulu atau mau langsung dijawab? Langsung saja Pak. Oh, ya, silakan Bu Sri. Permasalahan yang dihadapi, saya yakin itu hampir dialami oleh kita semua. Saya sendiri pun pribadi
masih banyak kurangnya, Bu. Jadi justru materi ini saya sampaikan, ini saya mengajak diri saya sendiri, berkaca pada diri saya sendiri, dan tentunya nanti teman-teman pun ikut memberi masukan buat kita semua. Jadi saling sharing. Kalaupun seperti yang saya sampaikan tadi, beberapa kategori yang ada itu ada tingkatannya. Saya yakin setiap orang itu dalam hidupnya ingin mencapai hasil yang maksimal, dan untuk menuju hasil yang lebih baik tentu kita tidak bisa langsung, tapi ada prosesnya. Nah, tahapan itu ya kembali kepada diri kita sendiri. Yang jelas, yang pertama nih, faktor internal sangat mempengaruhi diri kita. Mau tidak mau nggak kita untuk menjadi guru yang lebih baik lagi gitu. Jadi kita introspeksi diri kita sendiri. Jangan hanya kita cenderung menyalahkan lingkungan di sekitar kita. Itu yang pertama. Yang kedua, wujudkan rasa syukur kita. Kita bersyukur dengan profesi yang kita punya sekarang, yang kita miliki sekarang sebagai seorang guru. Insya Allah itu manfaatnya, syafaatnya itu bukan hanya kita terima dalam kehidupan sekarang, itu bisa di akhirat nanti. Itu jadi bentuk syukur kita itu ya memberikan hal yang terbaik buat siswa, buat lingkungan di sekitar kita. Nah, tentunya sangat sulit merealisasikannya dalam hal yang kecil saja. Mungkin dalam bentuk nyatanya ya dengan cara apa? Kita berusaha memberikan yang terbaik dalam proses pembelajaran, sudah berusaha semaksimal mungkin untuk menyiapkan hal-hal yang perlu kita persiapkan sebelum mengajar. Kemudian yang kedua, teknik-teknik mengajar mungkin kita kuasai. Jangan sampai siswa kita, anak didik kita itu merasa bosen, merasa monoton dengan cara mengajar kita yang itu-itu saja. Sampai sekarang pun ya, saya itu punya ingatan sendiri dengan guru-guru yang pernah mengajar saya, dan itu kan bisa jadi cerminan ya Bu ya buat diri kita sendiri. Mungkin kadang kita dijadikan anekdot, wah itu ibu kalau mengajar bukan halaman sekian, kerjakan nomor 1 sampai sekian. Nah, ini yang akhirnya terekam dengan baik selama bertahun-tahun, bahkan ketika bertemu dengan temannya nanya, apakah ibu itu masih seperti ini? Nah, mungkin style kita, gaya mengajar kita memang harus lebih variatif, dan itu bisa kita peroleh dengan cara ya seperti yang saya uraikan tadi, hal-hal apa saja yang bisa mendorong guru itu menjadi lebih kreatif. Yang namanya belajar Bu, mohon maaf saya bukan ngajari, saya juga lagi belajar. Belajar itu seumur hidup, bukan kita ngomong saja ke siswa, ayo nak belajar, tapi kita sendiri karena keterbatasan sibuk lah, inilah akhirnya kita sendiri malas belajar. Yang lainnya mungkin Bu Rosna ya, teknik mendekati siswa kita agar mereka itu merasa lebih nyaman. Sekarang alhamdulillah zaman sudah semakin canggih, kita tidak jauh-jauh lagi dengan teknologi dan lain sebagainya. Di kelas pun kan kita punya WA group, jadi kadang anak-anak lebih nyaman bertanya atau lewat WA. Kadang mereka pribadi pun mau menghubungi kita. Nah, tapi dengan catatan kita harus bisa tetap meningkatkan wibawa dan kredibilitas kita. Kapan kita bersikap selaku guru, kapan kita bisa bersikap selaku teman buat mereka. Nah, mungkin kalau faktor luarnya itu teman-teman lingkungan di sekolah kita itu juga sangat mendukung. Jadi kalau ada teman lain, ada guru lain yang kayaknya memang cara mengajarnya bagus benar, sering ikut pelatihan ini pelatihan itu, mau berbagi ilmu, itu juga kan mendorong diri kita untuk minta dibagi ilmunya, minta hasilnya apa, sehingga kita juga ada hal yang baru apa sih, jangan sampai kita selaku guru ketinggalan hal-hal yang baru di dunia pendidikan. Itu saja Bu Rosna, bagaimana? Oke, ya. Udah cukup Ibu, terima kasih atas masukannya. Insya Allah memang kita harus melakukan perubahan ya.
sambil banyak berkoreksi untuk mencari yang paling bisa mendekati mereka barangkali Bu ya. Terima kasih Bu atas masukannya Ibu. Bagus sekali Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya, sudah cukup jelas. Bu Rosna juga sepertinya sudah bisa menerima, mungkin bahkan sangat bersyukur sekali sebagai tambahan Bu Rosna dari hal-hal yang mungkin belum diketahui. Oke, bagi teman yang lain silakan, mumpung masih ada waktu beberapa menit ke depan untuk menanyakan hal-hal yang kurang jelas. Boleh saya ya, Bu Sri ya. Sedikit. Silakan Pak. Jadi begini, ini pertanyaan mungkin sifatnya walaupun tidak prosedural. Tadi dari hal-hal yang sudah disampaikan itu beberapa unsur bagaimana trik menjadi guru yang hebat, kemudian karakteristik guru-guru yang kreatif, yang hebat. Ada satu hal yang mungkin secara tersurat tidak ada, tapi secara tersirat ada, yaitu adalah karir, ya kan? Apakah karir itu pun menjadi patokan, ya, menjadi indikator untuk seorang guru yang hebat atau tidak, ya kan? Artinya kalau emang karir seorang guru misalkan seperti itu saja, walau dia sudah bekerja maksimal gitu kan, tetapi mungkin karirnya seperti itu ya, tidak ada kenaikan. Nah itulah maka saya tanyakan apakah karir pun bisa menjadi sebuah indikator bagi guru yang hebat. Mohon penjelasannya. Kita istilahnya selama ini mungkin ada yang guru merasa nyaman dengan keadaannya yang sekarang gitu Pak ya. Misalnya gini, berkaitan dengan karir maka berkaitan juga dengan pendidikan yang dia miliki ya Pak ya. Mungkin beberapa guru bahkan masih ada beberapa guru yang belum menempuh S1-nya. Bahkan ada yang seperti saya sendiri, ada yang masih tetap S1 tapi motivasinya ke depan untuk menambah ilmunya bukan tidak ada, tapi merasa kayaknya sudah cukup seperti ini. Toh nanti setiap beberapa tahun ke depan kita akan naik pangkat, naik golongan dan lain sebagainya. Nah, yang berkaitan dengan karir mungkin maksud Bapak dia tidak hanya cukup menjadi guru saja, mungkin suatu saat dia meningkat menjadi seorang kepala sekolah atau seorang pengawas atau mungkin dia duduk di di jabatan yang lebih tinggi lagi. Saya kira seperti yang disampaikan tadi walaupun secara tersirat, artinya motivasi kita ke depan itu memang harus bisa berorientasi ke arah depan. Tapi memang kembali lagi masing-masing orang itu punya keinginan yang berbeda. Bukan berarti dia tidak mau keluar dari zona nyaman karena melihat hal-hal tertentu. Menurut dia, saya malah lebih merasa menjadi seorang guru saja itu sudah cukup sangat baik, tanpa harus memikirkan, bukan tidak mau menghadapi masalah yang lebih luas selaku kepala sekolah atau yang lain sebagainya, tapi merasa dengan menjadi guru dia merasa semua yang dia miliki, ilmu yang dia miliki justru akan lebih maksimal. Itu menurut saya Bapak. Nah, terima kasih Bu Sri, sudah sangat jelas. Bahkan mungkin teman-teman yang lain pun sudah bisa menangkap apa yang disampaikan Bu Sri. Jadi tugas saya sudah selesai sebagai moderator, maka akan saya kembalikan kepada host. Bu Yosi, silakan. Iya, terima kasih Pak Suryana dan Ibu Fitri yang telah memandu Vikon kita pada pagi hari ini. Sebenarnya saya agak tergelitik juga ketika Pak Suryana menanyakan tentang karir. Boleh nggak saya berpendapat sedikit? Iya, silakan. Silakan. Iya, emang benar-benar tergelitik banget ketika Pak Suryana menanyakan tadi guru hebat itu diukur dari indikator karir ya tadi Pak Suryana, kalau tidak salah saya tangkap. Karena begitu.
Heeh. Tapi kan karir menurut tiap orang tuh kalau kata saya sih beda-beda. Ini menurut pendapat saya Pak Suryana. Karir kan tiap orang tuh beda-beda. Ada yang karir karena kata dia jabatan, ada yang karir kata dia dengan penuh pengalaman. Nah, itu kalau kata saya sih seperti itu. Jadi kalau misalnya jadi guru yang hebat itu guru yang emang benar-benar menuju masa depan kejar karirnya. Nah, jalurnya apakah dengan dia mencari jabatan atau jalurnya dengan dia memenuhi dirinya dengan kaya pengalaman melalui kompetensi-kompetensi seperti yang kita lakukan sekarang, melalui pelatihan-pelatihan seperti itu sih saya rasa. Itu aja sih sedikit pendapat menurut saya tentang karir tadi Pak Suryana. Kita share and sharing aja ya, share and sharing di sini. Gimana Vicon kita hari ini? Apakah kita sudah cukup sampai sini? Cukup. Cukup. Oke, baiklah Bapak Ibu sekalian. Baiklah Bapak Ibu sekalian, begitulah materi Vicon kita pada pagi hari ini. Kepada Pak Suryana sebagai moderator dan Ibu Sri Fitriani sebagai host dan saya sendiri Yosi Angfelianda sebagai host. Mohon maaf apabila ada kata yang salah maupun kekeliruan. Kami undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.